malai cappa'na, la ilaha illallah, langsung dibaca, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, nappa ibaca, Allahumma rabba hazihi da'wati tammah. Jadi kita tadi salawat ko. Ibaca jolo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nappa ibaca Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Baru Allahumma rabba hazihi da'wati tammah wa salatil qa'imah ati Sayyidina Muhammadin wasilata wal fadilah wa syarafa wa darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Makkeda Nabitta, nigi-nigi mangkalinga bangnge, nabaliwi, nappa nabaca doa sesudah asar, pasti nalolongeng syafaatku matu ko sudah modena. Iya, jancinna Nabitta. Tapi iya ko meloki malai paddoangenna, engka tu ko tengah, iya ko makkedai pabbangnge hayya 'alas shalah, iya matu ribaca. Iya ko makkedani hayya 'alal falah, iya ciorini, makkedaki hayya 'alal falah, nappa ibaca. Allahumma rabba hazihi da'wati tammati shadiqati al-mustajabati al-mustajabu laha da'wati haqqi kalimatut taqwa. Itu baca. Makkedai Nabitta, siapa yang membaca ini kemudian memohon, pasti Angkat sekali saja dalam sehari semalam. Jadi tasapparengngi onrokeng ri wedding onroi baca. Iya ko makkeda sibuk ka iya ko purai subuh, purapi assara tabaca. Iya ko sibuk ki okoro purapi mangaribi tabaca. Iya ko sibuk ki purapi issa. Kenro-kenro engka wattutta wedding tabaca iyaro surah tabaca. Karena ini surah disebut dengan surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae teppaja mangillau doang lao ri Puang Allah Ta'ala. Sarekkoammengngi umma'na engka ipassalama dalam tahapan perjalanatta ini, alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam kubur, kemudian di mahsyar, kemudian perjalanan ke mizanullah, siratal mustaqim, kemudian antara surga sibawa neraka. Jadi, iyatu tau matewe nappai sitengnga alalengenna. Tessakkamai makkeda, iyako mate tauwe sudah sampai. De. Jadi, alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam kubur. Matu, akkabangkitan, kemudian ipasipulung tekko padang mahsyar. Setelah itu, mizanullah, dihisab. Setelah itu, kemudian siratal mustaqim, kemudian antara surga dan neraka. Jaji mabela mopa tu alalengengnge nappai mattawa dua. Narimakkuannanaro, iyatu kibburu'e yasengnge onrong mattajeng. Magi niaseng onrong mattajeng adalah menunggu untuk kebangkitan, sekaligus natajengngi amala madecenna purae najama, sibawa engkae amala madeceng napigau keluargana almarhum atau almarhumah yang engkae nasalai, itu akan dia dapatkan selamanya. Jadi, alena keluarga besar almarhum Haji Hamka bin Bakareng, macca mala akkuraga, sarekkoammengngi nawedding alena tomatoanna engkai de napaja mallolongeng deceng. Apa iyako mate tauwe to, Pak, Bu, leppangngi dosana, tapi amala'na wedding mopa jalan terus. Makanya amala kaminang maladde napominasa tau matewe itu adalah pahala sedekah. Nasaba iya meniro wedding, iyako sempajang dena nacocok, walaupun engka tau panrita dua tellu palabai, tapi jumhur ulama tidak membolehkan. Pahala haji engka mopa palabai, makkeda wedding hajiang tau matoatta namo mate. Kemudian passidekka manessa. Puasa, iya niko engka inrenna selama tidak ada utang puasanya itu tidak boleh. Kemudian, iyaro sahabatna nasalai wettunna tuo tetap menyambung silaturahmi. Nah, kemudian, iyaro sitongenna yasengnge amala, Pak, Bu, modala untuk idi tau tuoe makkokkoe. Memang penting engka yaseng amal yang kita bersahabat ki. Jadi usahakangngi nengka yewa massahabat. Kega yaseng yewa massahabat, wedding jaji ayat Quran atau surah sering kita baca, maka dia bersahabat dengan kita. Bismillah, namo bismillah mi amalkan. Bismillah ibaca minimal 100 kali dalam satu hari. Iya ko massahabaki siba Bismillahirrahmanirrahim, maka itu najagaiki dena ko balina, namukko laleng kuburu dan sampai di yaumil akhir. Tapi engka surah, iyanatu Suratul Mulk, ko massahabai tauwe iyatu, okki laleng kuburu, de nakenna pacalla kuburu. Iyanatu ampai tau panritata naanjurkan makkeda jalalo na de mubacai Quran Suratul Mulk, Tabaraka, sekali saja dalam sehari semalam. Jadi tasapparengngi onrokeng ri wedding onroi baca. Iya ko makkeda sibuk ka iya ko purai subuh, purapi assara tabacai. Iya ko sibuk ki okoro purapi mangaribi tabacai. Iya ko sibuk ki purapi issa. Kenro-kenro engka wattutta wedding tabaca iyaro surah tabacai. Karena ini surah disebut dengan surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. De nakenna te pacalla kubur narekko naamalkan iya. Jadi itu salah satu surah yang istimewa. Makanya engka memang tu dua tellu termasuk engka ayat naistimewaka Puang Allah Ta'ala, engka surah naistimewaka Puang Allah Ta'ala, engka wettu naistimewaka Puang Allah Ta'ala, engka to bacaan naistimewaka Puang Allah Ta'ala. Iya ko wettu naistimewaka Puang Allah Ta'ala, ko melo ittama subuh, kanja ladde tu wettue. Makkeda ko Korangnge, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Puang Allah Ta'ala memang to millauwi atanna koro beristighfar. Iya ko alena millauwi pasti natarima istighfarta. Pada lona makkeda ko Pak Bupati molliki memmalengi bantuan, iya ko tollo pasti nalengi nasaba alena memang to janciki. Makko matiro Puang Allah Ta'ala, engka wettuna Puang Allah Ta'ala memang to tajengngi atanna untuk beristighfar. Kega wettu? Di waktu sahara. Yasengnge sahara, Pak, sekitar 15 menit melona tama subuh. Itu waktu yang paling istimewa. Iyanatu ampai engka yaseng makan sahur. Yasengnge makan sahur, makan di waktu sahara. Nah, jadi yasengnge makan sahur, Pak, sekitar 15 menit melona tama subuh. Itu makanja ladde. Yonri manre subuh. Cuma mega mitau-mitau, naseng cedde ladde wettu. Magampang takkalengi. Anre moki ko tette tellui namo dua penne tanre de to namarigaga. Tapi iya ko macawe ni tama subuh, alani karoma tellu batu, sibawa air putih, kemudian kita niatkan sahur. Jadi ilolongengi barakka'na di waktu sahara, yang kedua yaccoritui Nabitta sahur dengan makan kurma, kemudian yang ketiga ilolongettui barakka'na dengan makan di penghujung waktu sahur. Iya. Jadi, yo pokona paki melo manre, yo magala-gala e manre macipi memang. Iya, nasaba cedde mani wettu. Iya, jadi dena marigaga manre moki sebelumna tette tellu silakan makan. Aja taniakangngi sahur. Macawe pi tama subuh matu, sekitar 5 menit sebelum imsak, nappaki sahur. Talolongeng tu barakka'na ero. Itu berkahnya. Aga parellu dibaca koro, aga kaminang makanja, istighfar. Wedding tabaca astaghfirullahalazim. Iya ku iya malampe-lampe, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Iya ko meki makanja, makkedai Nabitta sayyidul istighfar. Pangulunna istighfar e. Apa engka tu sayyidul ayyam, pangulunna essoe, esso Juma. Iya ko sayyidul istighfar, pangulunna istighfar e. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Jadi iyaro makanja ladde ibaca. Iya to paddoangeng makanja ibaca ko tudangi pakkatobba ko mimbara untuk mengambil khutbah kedua. Makanja. Makanya saya sebenarnya sering sampaikan itu ke teman-teman yang biasa khutbah Jumat. Makkeda iyaro idi pakkatobba ko katobba kedua, makanja ko mettettaki tudang. Palai siddi menne tudang okkoro untuk mengambil khutbah kedua. Nasaba okko itu wettu makanja ladde yonroi millau doang. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge millau doang. Iya, alengngi kesempatan, maka apa tu ga pakkatobba tudang mo tappakani makkedde. De pakai baca tappaka collo ulunna. Jadi sikanja-kanjana, sikanja-kanjana, nasaba di situ waktu paling mustajabah, ya ko tudangi pakkatobba, makanjani di pakkatobba, alengngi kesempatan makmungnge millau doang. De' tona metta ladde' iya tu ko siddi menne'. Nah, itu. Jadi tamanfaatkangngi, katau panritata ku pattareka makkeda baca Ahmad Ruhullah Muhammad Habibullah. Ipalenna lima tau ko arwah, nappa ibaca Ahmad Ruhullah Muhammad Habibullah, supaya wedding ilolongeng syafaatna ale malebbina Nabitta matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Apa dua mitu jalur ko to mai salama, Pak. Nomoro siddi jalur pammase, nomoro dua jalur syafaat. Kaya suruga hadiahna. Yako meki lolongengngi suruga ka dua mi lalenna. Yako tania pammase nalolongeng, apa iya talolongeng pammase manessa tamaki suruga. Yako lolongengngi syafaat manessa tamaki suruga. Jaji aja banna tanawa-nawai suruga. Iya banna tasappai pammase siba syafaat. Apa iya talolongeng iya duae manessa tike tama iya tu. Iyanatu namega tau massempajang tuli suruga mi nanawa-nawai. Aja, iya ko to massempajang pammase isappa sibawa syafaat. Apa iyami ro tike na to wedding tama suruga. Iya. Ka iyaro suruga hadiahmi. Makanya untuk mendapatkan itu pammase, iya ko pammase hakna Puang Allah Ta'ala. Iya ko syafaat, hakna Nabitta. Jadi, natu ampa yalengngi hak Nabitta untuk bisa memberi keselamatan. Tapi tau mega-ega ibadah sunnahna itu. Ya, ko meki lolongeng syafaat, termasuk ko haddesa itu, Pak Bu, ibaca salawat lao ri Nabitta akka siratu ko wenni Jumat. Haddesa pole ko Aisyah itu. Ya, ko wenni Jumat ya salawat ki akka siratu. Kega salawat, ya kaminang makanja itu salawat Bukhari Muslim ini, Nabitta makkeda langsung. Salawat Ibrahimiyah, itu yang paling bagus. Kega yaseng salawat Ibrahimiyah, iya tahiyya paccappureng. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Iyanaro salawat kaminang sukku naseng Nabitta. Iya. Iya, ko iya ibaca akkatellu berturut-turut nappaki millau doang, insya Allah itarima paddoangetta. Jadi, de' itu nasembarang iya salawat. Tapi ibaca akkatellu. Ipakkuling akkatellu, nappa tu millau doang. Iya, ko tulle baca iya salawat akka siratu ko wenni Juma'i, insya Allah najanciki Nabitta. Makkeda nalolongeng syafaat tu mate. Makkeda, "Wai, malampe ladde tu, Ustaz. Matekko tu bangi baca iya." Iya banna ro tabaca, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Atau idi pakeangngi, de' tapakeangngi Sayyidina, karena "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Iya. Makkeda malampe mupa sedding iyaro. Akkeda bawani, "Sallallahu ala Muhammad." Iya, ko malampe mopi naro kaminang maponco kapang. Dena sedih ka. Ponco. Pada istighfar, ya makkeda astagfirullahalazim. Itu yang paling pendek. Apa iya ko memopi polo iyaro makkeda bawani astaga, astaga, astaga. Dena ga maknana. Iya. Jadi, cukup membaca Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Cuma iyaro ya gurukku, tidak semua bisa mengikuti. Ko de' tasepakat, silakan. Pak Ketua maccarama makko banyak, banyak paham. Iya ko nasuro ka massalawa itu pasti saya disuruh kasih Sayyidina. Ini tuh pesan. Iya ko mubaca salawat enak lokko Nabitta tari Sayyidina. Aja makkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Tariwi, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Makkeda pa iko makkeda ko, "Allahumma sholli ala Muhammad," maega tu Muhammad, Muhammad Akbar, Muhammad Yusuf, maega tu Muhammad. Bisa kalau Muhammad niga tu muaseng. Tapi ko makkeda ko, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," pasti Nabitta, de' mungkin yang lain. Itu pesan guru kami. Jadi, tapi mau tidak sepakat, silahkan. Iya. Iya. Kalau yang begitu-begitu kan hanya pesan-pesan ulama kita. Jadi, kemudian, syafaat ya, Pak. Yang kedua, engka to tu syafaat. Narekko bangngi tauwe, ibaliwi bangnge. To mammekko, aja na to maccurita. Makapo tu ga tau ko bangngi te nappi aja curitanna. Iya, aja taccurita, mammekko ki tabaliwi. Engka tu pappebalinna, Allahu Akbar, Allahu Akbar, iya mato ribaca, asyhadu an la ilaha illallah, iya mato ribaca, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, iya mato ribaca, Hayya 'alas shalah, makkedani la haula wala quwata illa billah. Iya ko hayya 'alal falah, la haula wala quwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar, iya matoro. Jadi ko subuh nalai ima ane pabbangi as-salatu khairum minan naum, kita baca sadaqta wa bararta wa lalika minas syahidin. Tapalak muka apa, Rudi? De. Ini apa lah ya? Dua tu paddoangeng, Pak. Engka malai cappa'na, la ilaha illallah, langsung dibaca, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, nappa baca, Allahumma rabba hazihi da'wati tammah. Jadi tetari salawa okoro. Ibaca jolo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nappa baca Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Baru Allahumma rabba hazihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati sayyidina Muhammadin wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Makkeda Nabitta, nigi-nigi mangkalingai bangnge, nabaliwi, nappa nabaca doa sesudah asar, pasti nalolongeng syafaatku matu ko sudah mungkin dapat Allah. Iya, jancinna Nabitta. Tapi iya ko meloki malai paddoangenna, engka tu ko tengngana. Iya ko makkedai pabbangnge hayya 'alas shalah, iya mato ribaca. Iya ko makkedani hayya 'alal falah, iya curini, makkedaki hayya 'alal falah, nappai baca, Allahumma rabba hazihi da'wati tammati shadiqatil mustajabati al mustajabu laha da'watul haqqi kalimatit taqwa. Itu baca. Makkedai Nabitta, siapa yang membaca ini kemudian memohon, pasti diijabah oleh Allah. Peni apa lah ya, Rudi? Nale de apa lah. Jadi itu jalur syafaat. Tapi itu yasenna syafaat, Pak Bu, alena almarhum ini itu sudah bisa dapat. Nasaba engka haddese'na Nabitta, nigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Itu barakka'na anak makkunrai. Nah, dua anakna makkunrai ya, dua aroane. Iya, makanya untuk anaknya almarhum, pasengi, aja tasalai sempajang parellutta, mancaji syafaat itu lo ko tomatoa. Iko anak aroane namo 10 de nancaji syafaat. Iya. Kecuali makkapala Quran. Iya. Penghafal Al-Quran bisa memberi syafaat. Iya nak makkunraie, namo de nakkapala Quran, namo de. Jadi takkada makkapala de, makkedami Nabitta ahli ibadah, bettuanna passempajang. Iyana nak makkunrai na passempajammu dua wawa, makkeda Nabitta, indo ambo'na tidak akan disentuh. Jangankan disentuh, diperlihatkan pun tidak. Namo ipitanna pi naraka de to. Tu barakka. Makanya itu Nabitta millau doang supaya umma'na lebih banyak perempuan. Iya tona makkokko ampai ye, 1 banding 7. Iya. Kita kan nerone kasi accipi resi lorong makkunrai de mana tamu lo. Itu. Jadi makanya upasengi anak kita. Ya pesenna itu gurutta ro biasa. Ko pura ko botting nak usahakan anak makkunrai. Pertama dan kedua. Makanya anak pertama itu perempuan, anak kedua juga perempuan. Itu wasiat ini mak gurutta biasa. Iya. Makkeda marejjing apa, Ustaz? Dena risseng. Magampang mo tu saya diwasiatkan gurutta itu makkeda napas, napas ibadah. Sitongenna ilmu napas itu banyak, mega tau pake. Termasuk ko melo ijokka itu mega pake itu ilmu napas. Cuma ini ilmu napas tidak masuk dalam ilmu fikih. Jadi tania pappikki bahas itu. Jadi na tu na mega tau makkeda itu ilmu sesat. Nasaba yang dia tahu hanya ilmu fikih. Engka meto yaseng ilmu hikmah. Nasaba iya tu nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale tubuh kassara. Yang kedua rahasia, iyanaro pole ko Nuru Muhammad. Yang ketiga adalah napas. Yang keempat adalah ruh. Iyaro ruwe tellu, engka yaseng ruh idafi, engka ruhul qadim, engka ruhul haya. Iyako ruhul haya itu hujan. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة في جيدها حبل. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل. Jadi, sitongenna narekko to melo mala dasar makkeda itu ilmu napas, engka memetto. Makanya itu nakkeda lettu memang ko nappa jokka. Itu napake. Pamina baca bismillahi tawakkaltu alallahi la haula. Iya ko nadapi ila, itu napajokka alena. Nita memetto alena lettu okko ronrongnge melo nonroi lao, nappa rewa pemeng, nappa nagettang nappase'na. Makkeda gurutta ko mappasawa ko gettangi nappase'na. Iya ko tappangalai nappa engka mopa imonrinna aja mujokka. Tanda musibah itu. Iya ko darat sibawa laut, ipassui nappase'e. Iya ko engka gangka cappu, iya ko mulusi gangka cappu, de naga monrinna, jokkaki. Dega masalah tu. Tapi kapang mappettui nappa engka mopa imonrinna, makkeda gurutta, onroko jolo, aja mujokka. Inatu nakkeda palaba iya balae nappa mulai monrinna. Itu semua yang dipakai ulama dulu. Tapi itu ilmu hikmah. Jadi, mega itu nafas napake tu. Pada mitu ko makkeda melo missengi make gitu. Tapi banyak yang tidak sepakat dengan itu. Tapi ya tomatoa-tomatoa tariolo tu yang belajar ilmu hikmah pasti napake. Iya. Mega ilmu nappasa napake. Makkeda iya ko melo ijokka, aja taunna yolo nappasana natesa banyak. Tapi kalau saya silahkan, yang pakai itu silahkan. Iya. Nasaba memang ada dasarnya di dalam ilmu hikmah. Iya, ko to mabbicara fikih de tu gaga. Iya. Paya seko fikih itu masalah hukum. Iya. Kemudian, untuk idi sitongenna modala taronna, makkedaka kan, appa je onroi masessa matu ya. Nomoro siddi sakratul maut. Ya, masessa-sessa tekko tu. Karena tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya. Tapi iya tu sakratul maut e, engka pakkuragana tai nawedding malomo nolo iya tu. Engka pakkuraga. Aga pakkuraga, berupa doa. Iyanatu ampai engka tu paddoangeng nappagurungeng Nabitta untuk sakratul maut itu, termasuk salah satu surah yang bagus dibaca itu, surah Bara'ah. Surah Bara'ah. Termasuk itu kita dianjurkan itu. Iya miko tau ipamadang surah Yasin. Iya, jadi kita kadang bacakan surah Yasin, cuma ibaca ko baca surah Yasin ko tau madang, iya ko nadapi kalimat mubin, leppang, nappa tillau doang. Jadi baca bawang. Pamega tu tau baca surah Yasin ko tau pamadang na baca bawang. Mestinya itu setiap kalimat mubin itu kita singgah. Kan akkapitu tu ko surah Yasin. Itu kalimat mubin termasuk fi dhalalim mubin. Leppang ni, illau doang iyaro tau. Makkeda ko kuya lasa paccappurenna talingi kemudahan mulai. Tapi iya ko iya tania lasa paccappureng terjadikan syafaatnya surah Yasin untuk bisa menyembuhkan dia. Pamega tau tu tau nasengannya bacang Yasin mate matu. Tania pabbunu tau iya tu surah Yasin. Iya. Banyak engka gagatta taddengi matu tibaca. Narekko anu manessa mo anu halala, na idi mappunnai, mapaccing, tabacangi surah Yasin. Ko teddeng. Kan bisa dilihat itu dengan mata batin. Lai bacangi ko nadapi mubin, okko nerillau, Tomillau. Nappa yalengngi patunjuk makkeda okko nataro. Iya ko manessai nala tauwe, makkeda gurutta de na matinro matanna tu ko de naparewa. Tu barakana ko manessa mui anutta. Ayo ko masalah-salah memang, ai tadde memang tu. Itu nama dari engka tau makkeda maji nama dari tadde di ku tadde lampai makeddi ko. Iya, itu jadi makanya nasaba kuncina kasi de, Pak. Iya ko Puang Allah Ta'ala punna de na mungkin ala ko masalah. Ada aja kuncinya begitu. Makanya kuncinya ya apa-apa, ya ko meki salama agagatta, tapakanjaki sakkana. Ya nama kanjana sakkana. Namo de tassidakka ko makanjami sakkana. Iya mi iya tu tau si, mega tau makkeda, ya massidakka le mokka. Iya sakka e wajib. Iya passidakka e sunnah mi. Sakka jolo tarekeng, na de to je na mega, 2,5%. De na mega. Na iya to mi nissangi te tattamba waramparanna tu ko mappassu sakka, iya ko de napassu sakka de nissangi. Apa iya ko takkamaja sakka ki iya taungnge misalnya makkeda 1 juta, na tau pema 2 juta, berarti 100% dalle tamenre. Iya ko passidakka kade de nissang. Ya berengi 50 sabbu, ya bereng 100 sabbu, kade nengka natareke. Tapi iya ko sakka manessa tareke. Iya ko makkeda misalnya, iya taungnge mappassu sakka ki, makkeda 50 mi sabbu. Sisenna tau pemanna 100 sabbu, berarti 100 tu persen dalle tamenre. Jadi iya ko meki missangi dalle tamenre, okko nitu, namake ga tau pak mega todina, tapi mega inrenna. Masa mega gagana yanu, tapi dega meganna. Nah, magai nasaba inrenna. Makanya zakat itu penting. Tawaja laloi. Aja tu sakka wekka, sekke rekka. Enak kata, tapi kami matu tu tau, maka itu ya rekka. Tau toliaro na pau nasaba aja na tau melo yale ni lima kareso. Ini lagi tak kena masih na tau melo yale. Itu, ya. Engka meto tau mapako ki kri gala tembok rako kala bocekko. Ah, kakunru. Jadi, aja tau sekke. Itu sekke bahaya, Pak. Tapi ya ko makanja sekke na te kita, insya Allah. Namo api de to namelo manre bolana te itu ko makanja sekke. Kanjai passidekkana de namelo. Itu ada sejarahnya itu ko lise. Lebih 300 bola nanre api. Ciddi bawa bola de nanre api dari sekian 300 itu. Tapi iyaro bola e pangatadde. Cappu dau kaluku ku ese'na nanre api, tapi de nanre api awana. Okki Surabaya punnana tahu waktu itu. Saya dapat ceritanya itu langsung dari orang yang menyaksikan itu. Okki Surabaya monro. Makkeda te makkanre api ko lise, cappu mana bola nanre api. Makkeda de nanre api bolaku. Makkeda te de je gaga bola na cappu mana, nasai de nanre api bolaku. Naballe Puang Allah Ta'ala ko nanre api bolaku. Setelah kembali, betul. Alena tong ame, tapi iyaro sininna palla'na nanre maneng api, iya tommi ro mabbola de nanre api. Satu-satunya rumah yang tidak terbakar itu. Saya lanjut. Tamaki, tamaki. Makanya, iya ko makanja isi dia gaga, Pak, insya Allah. Aja takkeda barangnge, namo watakkalewe ko makanja iyaro gagattama ko watakkale de nanre api. Makanya paccalla laleng kuburu, paccalla suri munri, insya Allah. Iya ko makanja passidekkata selamat. Nah, terkhusus kepada keluarga almarhum, upasengi, usahakanni takkibuarengngi wakaf tomatoatta. Kalau saya bikinkan wakaf. Maka moto ga wedding, wedding wakaf, wakaf Al-Quran, wedding wakaf berupa harta. Kegiatan harta termasuk ko engka masigi bangun tabantu. Ada madrasah tabantu. Jadi mega tu rupanna wedding pigau untuk kebaikan. Taniakangngi pahalana untuk almarhum. Tapi namo de taniakangngi untuk tomateta, Namo de taniakan untuk tau mateta, narekko massidakkani wija-wijae, insya Allah mallolongeng pahala. Engka yaseng syafaat pahala. Deceng napigau e nanae, nalolongeng tau matoae. Itu kanja'na ko mega anak, nasaba ko mega makkibua deceng, insya Allah kita akan mendapatkan kebaikan. Kemudian, modal yang kedua walengngi bukan hanya kepada keluarga almarhum, tapi kepada yang hadir, tellu aga-aga aja tasalai. Ya, ko ya, jangan pernah tinggalkan. Yang pertama, istighfar. Usahakan iko to melo matinro, tabaca iya istighfar. Nasaba itu istighfar manessa tu. Salawat juga begitu. Tapi gaini salawat, pegai istighfar. Ya, ko de tullei, mesti engka takkapui salah siddinna. Misalna, sempajang sunna tahajud, ya ko tajamai ro aja tasalai. Sempajang sunna witiri, usahakan jangan tinggalkan. Mesti engka cidi ta istilahnya bersahabat. Apa itu sholat lain bisa dikerjakan sebelum tidur. Jadi sempajang tahajud pura matinro. Makanya jam-jam 10, jam 11, weddinni massempajang penni, ko de to massempajang tahajud. Namo dua rakaat ni. Tapi sholat yang saya pesankan aja tasalaiwi adalah sholat sunat witir. Aja lalo tasalaiwi. Namo sirakanni tala. Witir di akhir itu satu rakaat. Namo jadi rakaat sirakanni. Ko dena, ko cedde wettu, kecuali mega wettu, lakukan tiga rakaat. Kemudian, engka to sempajang sunnah, sering saya juga wasiatkan itu. Sempajang sunnah duha di awal waktu. Pammula wettu massempajang sunnah duha. Tapi panguppuna rakaat pertama sesudah membaca Fatihah ayat kursi dibaca di 10. Rakaat kedua dibaca qul huwallahu wekka 10. Iya tu tau ko napigau iya tu makanya bitta pila la pammasena Puang Allah Ta'ala monro. Aja tasalaiya. Di awal-awal. Iya, namun iya mero ta amalkan. Ya, kemudian untuk alena keluarga besar almarhum, upasengi makkeda aja talupai siarai kuburu'na tomatoatta. Paling tidak satu kali satu bulan. Ya, ko de nokkoro, assiaraki secara hakikat. Kega assiara secara hakikat, ikiringengi Fatihah ko to melo matinro. Setiap selesai sholat fardu, takiringengi Fatihah, insya Allah. Mabarakka itu. Nala nalolongeng tomatoatta matterutu. Aganna nalolongeng, appalanna Fatihah. Iya ko wenni Juma'i ko mabbaca Yasin ni, tapaccoi, tapaccoi untuk alena. Insya Allah malolongeng tu. Saya kira, iya, upangoloangengngi Bapak Ibu sekalian, karena keadaan, anu, salongnge mabbosi. Insya Allah, bosi mabarakka. Iya, jadi kita itu kalau engka tasarai makoe, ada itu yang dibaca. Jadi kita baca sholawat, naik bapak baca Allahumma hawalaina wala alaina. Itu tiga kali atau tujuh kali, nappa baca tabbat yada akkatellu. Iya ko dena paja bosi, berarti itu bosi mabbarakka memang tu. Makanya aja tapake ro makkeda mappadiri bosi, ipade bosi de. Iya ko tania bosi mabbarakka pasti paja itu. Tapi iya ko bosi mabbarakka, tette naparo Puang Allah Ta'ala. Jadi ini adalah hujan yang berikan berkah karena kita sudah berdoa. Jadi aja takkeda ipadiri bosi ipade de. Engka tu bosi mabbarakka. Jadi usahakan aja, apalagi ko meki mappabotting, aja takkeda ya aja supaya de nabosi de. Biarkan hujan kalau hujan berkah. Sebab itu bosi mabbarakka tu, papole pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Saya kira ini yang saya wasiatkan, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.